Malɛ yɛn i̱ da̱ŋ wäl ti nhial ti gui̱c tɔ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ wäär bä. Gua̱th diaal in te kɔn thi̱n. Gua̱th tatin ɛ thaa bärɔw mi tekɛ dhiec. Kuɔnyɛ cäŋ. I don't know gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Mi wäär kä ji̱ kiɛ cäŋdäär kä ji̱ kiɛ runwaŋ kä ji̱. According to your time. Yeah, maybe cä tekɛ almost 1 week kiɛ 2 weeks kan mi ben kä live. Before ŋot kan agenda ni tin go̱o̱rä bä ba lat kan kɛ tok. Tëëkɛ nɛy ti bä nop. Kä nuɔɔri tin lat kɛ thok on media. Kiɛ nɛy ti ruac kɛ kui̱ nuɔɔrä. Especially wun mi cuali Galuk Col. Wun mi cuali Den Tɔŋ. Wun mi cuali Isaac Gok. Nyam mi cuali Nyandɔw. Nyam mi cuali Ruth Lel. Ɛ wä kä the rest of people thin kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ kan mi kan should mention ya malec ci ɣöö ci ti thi̱n ti thi̱n. Min go̱o̱rä dee lar yië. Cuanɛ ruac päl. Kiɛ cuanɛ thuɔ̱k in go̱o̱r kɔn in dee kɔn lɛt kä ciɛ manidan cuanɛ päl. Ala raan mi ci te rɛy lat thukä. Kä ciɛ wä päl run. Kä min lat thuɔ̱k kɛ jɛ ɛ mi bumbum kiɛ mi näk dhɔrun kiɛ mi jekɛ bec. Mi ci wä ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi cäŋ jɛ kɛ yɛr yieen ku ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ji̱n ku ca ti lat i̱ cakɛ liŋ. Ci community du cɛ bi consider ci ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ji̱n ba guic ci wä ni ji̱n kui̱ ram min kun a la game kɛ jɛ. Rɛwdu ala rɛk dhuaar la kap ji̱kɛ. Cieŋ wä ba cieŋ lap kuan in ca loc kiɛ ndɔŋ kä ca rɔn in yac. Ala duŋ dhuaaran kɔn nuɔɔri cä rɛ kɛ mɛ ca lar yɔ̱ŋ. Kɛ yɔ̱ŋ la jälɛ kɛ lɛw ni ciaŋ ca bi jiö ji̱n, mi la jälɛ kɛ lɛw ji̱n i̱ kuec kɛ ni jɛ dee na jälɛ kɛ lɛw. Cɛ wä mɛn jal kɛ lɛw. Mëë ram mi kän yɔ̱ŋ kɔn jɛ ɣöö cɛ dee jal i̱ dee rɛ jal kɛ lɛw. Cuɛ wä däk. Cɛ jiö wurɛ kɛ ciɛ jɛn. Cɛ jiö jal kɛ lɛw luäŋ ram mi ci lɔcdɛ dɔ̱ŋ. Kä for example mi lɛ nööŋ rɛy dhɔaar nuɔɔrä nɛ mɛ. Ala rik nuɔɔri bikɛ kap ni ti ca lɔcdiɛn dɔ̱ŋ puc kɛ thɔk kɛ nuɔɔri. Kuay lɛ nööp gaat maari kä nyiee maari. Mu yɛn wä give up rɛy ruac kɛ ɣöö i̱ ca yɛ la̱t ti jiäk ɛ nuɔɔri kiɛ ca yɛ thiɔɔr kɛ thok jiäk. Tëë ti ŋuan ti ben yar kä community dan. Kä ci community dan tëë bi guic dɔ̱ŋ tëë kɛ ti cia lo̱ŋ ni kɛ ti ca lat yɛ. Dɔ̱ŋ ba guic ni ɣöö tɔnɔ ni ci nyuɔ̱ɔ̱n ni yɛn. Kiɛ cɛ tekɛ mi dɔ̱ŋ mi ci di̱t mi cia jäŋ ni jɛ. Ani luɔc cuŋnikun tëë kɔn tëë cia nhɔk ɣöö bia lätkun kiɛ bia niɛndun bia päl kɛ kui̱ nuɔɔrä. Ce̱tkɛ min ŋäc yɛn ɛ ɣöö nuɔɔri. Ciöt mi cɔal i̱ Nuɛr cä rɔɔdɛ gɛr forever. Nööbi mëë dee nööbi yɛn ɔ, gaat maar kä nyiee maar ɣöö luɔcɛ kä media. Luaŋ ni ciɛ man ni da̱ŋ. So riet in dɔ̱diɛn in dee nyɔkɛ mi dee wä thi̱n mi kɔwä kä puɔ̱ny in dɔ̱diɛn. Puɔ̱ny in go̱rä bä ben kä live kɛ jɛ walɛ. Ala mi ti guic kiɛ ti liŋ ji̱ ram. Ala min ca lat ram. Ko live correction. Mi ti kɛ mi la wrong. Bi dämuɔr ki nyumuɔr bi luäk kɛ jɛ wunɛ mɛ ci jɛn ci dee lar ni dee lar ni. Mi ti kɛ mi nhɔk lɔcdi jɛ kä min ca lat nyuth jɛ kä comment section wä mi lat mi nhɔk kɛ jɛ. Nhɔk kɛ jɛ den ni mi dee kɔn mi share kɔn kä nhɔk kɛ comment kun piny gɔmɔ wä dee kɛ ben ŋa̱c. Ɛŋu a jiäk kä min ci ran a lat kä ɛŋu gɔaa. Ya, mi kua ben kä agenda ni tin go̱o̱rä bä ruac thi̱n a walɛ. My first agenda mɛ nhiam. Agenda ni mɛ nhiam guɛ kä ji̱ IO diaal. Mi ji̱ ran IO. Agenda ni mɛ nhiam guɛ kä ji̱ IO diaal. A kuɛ jɛ tɛm ni kä Doctor Riek Machar ɛn kula Mi la kula commander in chief. Kä SPLM, SPLA-IO. A bäni piny ni kɛ ram mi te kä zero level. Message mɛ nhiam wek kä yɛ. Min go̱o̱rä bä la̱r yɛ. Rɛy rikä naath mi te naath rɛy rikä. Ala tin la diɛn kɛ. Ca rɔ dee lot ciakä dee lat. Ni mi thop jɛ lat bay kä yɛ kä lar jɛ yɛ la riet. Thilɛ ni ti tekä difficult time ki ni ti tekä rik ti wa ti dee wä mi wuɔc kɛ ni rɔɔdiɛn wa mi cɔal kɛ ni position ni. Ciɛ cuɔ̱ŋ kä yɛ mi lät yɛ lan mi ciɛ nɛmɛ. Cia dee wä mi wä yɛ rɔɔdun wä yɛn kɛ mi wä yɛ rɔɔdun kɛ guath tëëkɛ ni ti wa mi kua lath ni kɛ lät kɛ ni ti wa kɛ mi wuɔc kɛ kä dee nak kä difficult time. Ku yɛn bet yɛn mi ku yɛn a deploy kɛ jɛ jek yɛn ni. Ni ku yɛn kɛ lɔ woc jɔ bia na nyɔk lɛ guɔn ni kiɛn yio̱w tin käm yɛn kɛ jɛ jek yɛn kɛ ni. Ɛn ti ruac mi go̱o̱rä bä lat mi bä lat yɛ yɛn ji̱ IO. Thilɛ Paul Tiŋ mi a rɛydɛ cɛ jek bä thuɔk lat rɛy dhɔaran kɔn Nuɔri. Ti la Nuɔri cɛ go̱o̱rä bä thuɔk lat rɛy dhɔaran. Latdä ni kui̱dä cɛ lɛ ni politic kä yɛ. Ɛn min go̱o̱rä bä la̱r yɛ yɛn i̱ tin te position kä IO kiɛ ni tin te high level kä IO. Bä ruac kɛ kui̱ Nathɛr kä yɛ. Bä ruac kɛ kui̱ Nathɛr kä yɛ. Ɛn gat Nathɛr mi la gat Greater Nathɛr. Starting from Dɔmɛ. Wänä kä guudɛ. Ɛn gat Greater Nathɛr. Min kualɛ go̱o̱rä bä lat yɛ yɛn ji̱ IO. Ala min lät yɛn ɛ. Cuarɛ naath jakä bi lo̱c kɛn jiääk. Kumɛ näk ni yɛ. Thilɛ ni gɛm dɔ̱diɛn kɛ kumɛ mi gɛɛr ɣöödä ni gɛm kɛ jɛ kiɛ näk ni kɛ title mi cua lo̱ kɛ kɔn ca ba IO. Thilɛ duɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ mi näk ni kɛ kɔn ca ba IO. Kä ci ni rɔɔdɛ dee min jay ɛ bɛ kään ci ni lar ikɛ kɔn ji̱ IO kiɛ kɛ kɔn gaat IO. Kun IO mi te rɛy nath mi guur ɛ IO mɛ ji̱n IO cäŋ ji̱ guur ciɛ IO i̱ ɛn civilian bä ŋuɔ̱t bä ji̱n IO kɛ guur mi wa guur na kiɛ bä nhɔk nak guur. Mɛn bä kulɛ lar yɛ. Ala duŋ wut mi cɔal i̱ Gatluak Lew. Ciɛ mɔ gɔaa. Cia Gatluak Lew dee ja̱ rut ti bɛc bɛc kɛ kɔr gua̱th mi bäär kɛɛliw bia Gatluak Lew bän woc ɛ tääŋ. Tok yɛn i̱ di ɣöö dee yɛn Gatluak Lew dee yɛn woc rik tin ti rut. Gatluak Lew cɛ lar cien bi jiɛn cien gaat ti bi ba̱ny rɛy ri kä bä jiɛn. Cia Gatluak Lew dee bän woc yɛn diaal cia run thɔl ka di̱th yɛn diaal ti yɛn ka di̱th. Ci Gatluak Lew cɛ duɔth rɛy pi̱i̱ni, cɛ duɔth rɛy dɛɛni, cɛ duɔth rɛy bath kɛ dholi kɛɛl. Kɛ ɣöö lar jɛ cien dhol ti̱ti̱, cien bi ba̱ny dɔɔr bakɛ lɔ näk ɛ ja̱a̱ŋ. Bä riɛk mi rut kɛɛl kɛ kɛ, bä buɔth rut, bä nyi̱i̱th rut, bä pi̱w rut, bä lia̱a̱ bä rut kɛ kɛ kɛɛl. Ci wut mi cɔal i̱ Gatluak Lew cɛ rɔɔdɛ permission nɔnɔ. Nɛk dee ben i̱ yɛn i̱ ba wut mi cɔal i̱ Gatluak Lew ba woc. Gatluak Lew ku yɛn lɔ woc kɛ ŋa? Kä yɛn ji̱ IO diaal cia jiɛn cia rɔ bar cia wä ka̱di̱n. Ram mi di yɛn kul kɛ woc Gatluak Lew mi bi riɛk mɛ rut kɛɛl kɛ cap, mi bi buɔth rut kä bɛ pi̱w rut, bɛ nyi̱i̱th rut kä bɛ lia̱a̱ rut kɛɛl kɛ capni. Ɛŋa? Ram biɛn ɔ. Kä yɛn i̱ diaal tɔ̱ cia lo̱k ɣöö bia buɔth kɛnɛ pi̱w ti la pi̱n nhial kɛ pi̱ny nyɔc. Ikɛ nyi̱i̱th ikɛ lia̱a̱ cia lo̱k bia kɛ rut kɛ dho̱l kɛɛl cia jiɛn cia rɔw tɔ̱ ka̱di̱n. A deployment biɛn ku yɛn la lät yɛn ri ŋuk kɛ kä ti na ri däkä. Deployment lät yɛn ŋu? A deployment diɛn kä ti na ri däkä. Nathɛr mi cäŋ ɛ dec thil yi dec thi̱n. Dee yɛn wä lan ɣöö to̱n ni wä yɛn kua̱rkɛ. Gat Nathɛr cäŋ tëë gat bi te yiey, cäŋ tëë gat ba wec rɔm cuɔ̱ŋ ɛ dan wut mi cɔal Gatluak Lew. Ɛ wut mi cɔal Gatluak Lew. Ɛ jɛn jaŋ naath kä bi na ŋot ɛ bɛ tɛk gaat ɛ bi ŋot wi̱ny man tämɛ. Ani nɛ mɛ kä yɛ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi la diɛn mi ciɛn ɔ. Yɛr yɛn dhɔran. Instead ɣöö bia wi̱ny wun mi cɔal kä luaak pa̱nykun go̱o̱r ni yɛ ɣöö bia jiɛn ka di̱t bia ben yɛn diaal bia ri cieŋ gua̱a̱m. Banɛ bi li̱w kɛɛl kɔn diaal. Gatluak Lew ciakä nɛn ma thur ni kɛ ɣöö tɔ̱ yɛ ri juɔ̱ɔ̱cni mi la cuɔ̱ŋ ni tɛn ri juɔ̱ɔ̱cni mi te piny dee kɛ pi̱w ci yɛn a nɛn kɛ wäŋkun kä tɔ̱ yɛ ri pɛn cini. Tɔ̱ yɛn ri utili kä Addis Ababa. Gua̱a̱th mi cäŋ a Gatluak Lew känɛ mi nɛn kɛ waŋdɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ bä cuɔ̱c rut kɛnɛ buɔth kɛɛl kɛ lia̱a̱ kɛ dholi ti̱ti̱ kɛɛl. Mi dee yɛn mi la̱t ciɛ mi gɔaa kä yɛ. Kɔn lɔcda kɔc yɛn wän kɛ yɛ kɛ ɣöö ca rɛy ɛ tɔ̱ nɛ cäŋ mi ni li̱w kä bi ni cuc. Ay ɣöö thilɛ jɛ luɔ̱ŋ. Ɛn walɛ mi dee yɛn bä la̱t la̱t ɛmɛ ciɛ mi gɔaa. Ɛn ciɛ lɛ ni politik lar ni thɔk. Ciɛ lɛ ni politik lar ni thɔk. Ɛn ca lat lo̱ŋ ni kɛ gua̱th ŋuan ɣöö gua̱thkun ti cia rɔ tɔ̱ thi̱n wuni yɛn bia wi̱c. Riet ɛmɛ jɛ riet in go̱o̱rä bä la̱r ciɛ manädan kiɛ lat ɛ ji̱ a i̱ wä diaal. Ala rɛy ko̱o̱r na mi te na rɛy ko̱o̱r ci na wony ni rɔɔdiɛn. Ala mi lat kɛ wun wial Salva Kiir cua rɔɔdun yam thi̱n. Salva Kiir la ya kuany wal bɛ woc run, bɛ kuany wal bɛ woc run, nɔmɔ wun cua rɔ yam thi̱n. Riet ɛmɛ jɛ riet in go̱o̱rä dee lar yɛ. Puɔ̱ny rɛwdɛ. Message ni mɛ ba jak wëë kä wun mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. Wun mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. I̱ bɛ raan. Message mɛ jak ni yɛ kä bɛ cop kä wun mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. Wun mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ, nhɔakä tëkdɛ. Nhɔakä buɔ̱mdɛ, nhɔakä nhökdɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱ ram mɔ mi cär ciɛ, lɛni lan mi ciɛ nɔmɔ. Min go̱o̱rä dee lat kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ jɛn i̱. Tëk ri math ti cä liŋ kiɛ ti cä jäk. Ti ca lat ni around a very good person. Cɛ jäk lat kɛ jɛ, tëëkɛ forum mi ca lat thi̱n. Jɛn cɛ rɔɔdɛ moc kɛ different name. Ŋäcɛ thok Jalamni, ŋäcɛ thok Ja̱a̱ni, tëëkɛ thuk ti tɔt ti ŋäcɛ kɛ thuk jur tin te kä Junub Sudan. Ya, cɛ wä kä forum ni in kɛn Ja̱a̱ŋ, cɛ na jäk lat kɛ jɛ. Ala wut mi cɔal i̱ Duɔl Rut, ɛn ca nööŋ ala governor kä Makal. Duɔ̱ɔ̱p in kuany kɛ wut mi cɔal i̱ Duɔl Rut kɛ jɛ, ala governor kä Makal. A way of politic, mi jɔɔc ji̱ go̱o̱r kɛ jɛ ba dhɔran, ba yar kɛ jɛ kä ba dhɔran, ba näk kɛ jɛ. Bɛl ni diaal tëë ca congratulation ca thop kä mi jɛ wut mi cɔal i̱ Duɔl, mi ca kuany under leadership. Duŋ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Ala Salva Kiir Mayardit thilɛ Nuäär mi kä mi high position, mi ci ma ɣöö bɛ ci mani bɛ kä wä näk kɛ jɛ, thilɛ jɛ kä Junub Dan. Rɛy kumɛ kä system Nuäärä thilɛ jɛ. I mean, kä system diɛn. Kuany Nuäär bɛ kui̱n kä high position kɛ ɣöö bɛ wä näk ci mani. Kä ni ɛn nɛn, ruac in ca lat ɣöö ca yio̱w ti half of million ca kä ka̱m raar. Ci Ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ plan ɣöö half of million ba kä jäk wec mi cɔal i̱ Gambel. Kɛ ɣöö di ba kä go̱o̱r wut mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. Liŋ yɛn ɛ ruac mɛ. Kä ni tin ca jur kɛ gaat Nuääri kä ka̱r area kä Gambel ɛn wanɛ mɛ. Kɛ go̱o̱r ŋa, kɛ go̱o̱r wut mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. Rɛw dämä dɔ̱diɛn min go̱o̱rä bä la̱r ji̱ ji̱n Kaŋ Makanɛ. Please be careful. Cu nɛy diaal ŋäth car kɛ tak. Cäŋ ni puɔ̱nydɛ wut mi cɔal i̱ Duɔl Rut ɛn ca kul cɔl i̱ Duɔl Rut ɛn tɛ̈ min ci ben. Jɛn bëë kɛ go̱o̱r ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba ji̱ käp kɛ jɛ. Ca nööŋ ala dho̱o̱l dhɔaarun pa̱ny kɛ cieŋ. Ala dho̱o̱l Gaaguɔŋ mi la Ganathɛr. Ɛ jɛn nööŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ jɛ bɛ tekɛ thirikɛ mi ba ji̱ jäk kɛ jɛ. Ku lat kɛ jɛ te kɛn Ja̱a̱ŋ kä program-nikiɛn diaal. Kɛ ko̱r ɛ nhiam ɛ tɛɛr kɔnɛ ɛ duth kɛ wut mi cɔal i̱ Tɔ̱ɔ̱r Ikal. Ɛ kɛn ɛ te ma jur tekä. Ko̱r ɛ rɛwdɛ ɛ käp kɔn wec. Wa wut mi cɔal i̱ Majur nakä jɛ under leadership wut mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. A jɛ ruac jɛ lat kɛnɛ kä go̱o̱r kɛ ji̱ kɛ jɛ kä jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ nööŋ kɛ wut mi cɔal i̱ Duɔl Rut kɛ jɛ. La gɛbɛna kɛ ɣöö a gat dhɔaarun go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba jɛ wut mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ. Min go̱o̱r kä kɔn Nuääri tin ca lɔcdiɛn dɔ̱ŋ kä ca rɔ yac ɛ ɣöö dhɔn Nuääri nɛmɛ ɛ dundan. I̱ bɛ rɛ raan go̱o̱r ɛ di̱t i̱ wut mi cɔal i̱ Kaŋ Makanɛ cop kɛ telephone. Ba hɛn mi ni di̱t i̱ jäkä jɛ. Ba ɛn min in di̱t i̱ jäk kɛ jɛ. Ala dhɔran ni tin bi däk. Kɛ gaat kɔn ti la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti ciɛ mɛ ruacɛ kɛ yɛ ɛn täämɛ. Kɛ kɛn ni tin ba dhɔran mɛ ba däk. Kɛ thuɔ̱k kɛ thilɛ kac mi te rɛydɛ. Ni tin ca moc kɛ yio̱w ci ja̱ŋ cɛ dee mɛr jiɛɛn ɛ bɛ bä ni ro̱l bunyni nɛ mɛ i̱ ti Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ bä go̱o̱r ɛ jɛn. No. Ni tin ca moc kɛ yio̱w kɛ gaat kɔn ti la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛn ca ka̱m yio̱w tɔ kɛ ɣöö bikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn bikɛn kɛ kulɛ bä näk kɛ kɛn. Yio̱w ti cop kɛ half a million. Cakɛ nööŋ kä Gambɛla wanɛ mɛ kɛ go̱r wut mi cɔalɛ Kaŋ Makanɛ. Ti̱ti̱ kɛn diaal thilɛ mi kuec kɛ rɛydiɛn. Ti̱ti̱ kɛn diaal thilɛ mi kuec kɛ thi̱n ŋäckɛ kɛ kɛn diaal. Ci ti ciɛ ti ti ca rɔɔdiɛn la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cä message ni ci ti tɔ̱ cakɛ receive kiɛ cakɛ liŋ. Ɛn raan go̱o̱r ni jɛ banɛ ruac kɛ wun cɔal Kaŋ Makanɛ. Ala policies in lɛ rɔɔdɛ kiɛ mɛ ca no̱o̱ŋ wun mi cɔal Duɔl kä Makal. Go̱o̱r jɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri guenyni. Ɛn mɛ wal mɛ i̱ tëë riet ila lat i̱ yɛ. Ala jɛ lar ɛn ɛmɛ guenyni jɛ la mi bäär mi wä kɔn car la mi ciɛk ciɛk mi duŋ ti̱i̱t. Ey, cɛ rɔɔdɛ bä lot. Cuanɛ car nɛ ciɛk car nɛ bär nɛmɛ ɛ mi ca plan. Nɛmɛ mi ca plan ba lat. Cɛ yɛ jiök nhiamdan tëë ti ŋuan di bi tuɔɔk i̱ bɛ raan go̱o̱r jɛ di la ready. Today ɛn raan diɛw jɛ mi ci wä kä media ci liŋ ɣöö ca luk jɔk mi kap kɛ jɛ jɔk. Kä luk ca luk defending lawyer nyin gat ama car ɣöö ba luk ba kap jɔk a cikɛ gaak, but ci ni tin luɔk luk. Ci kɛn a lar i̱ ba luk kap jɔk ɣöö bi nɛy tɔ̱ bikɛ nyinkiɛn a gui̱i̱r. Te dee gui̱i̱r tɔ̱ kɛ pay kɛ li̱w. Kɛ luk mi dee kap jɔk ni kä kuɔr kɛ ti tëë di̱t ɛ guɛɛr kɛ tɔ̱. But make sure that to be ready everywhere you are. Jaŋ rɔ kä ready gua̱a̱th ɛ ti thi̱n. Cɛ lat kɔn ni luk ɛmɛ ca bi luk a bi kɛn lar tɔ̱ ni ci ni yɛ ka̱m cuɔ̱ŋ jɛn ɔ. Yeah. Puɔ̱ny in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛ ɣöö bi ruacdä bɛ thuɔ̱k. Puɔ̱ny in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ci wun mi cɔali ca wun mi cɔali Paul Nang ɛ ca woc mëëdan. Ca nyɔk no̱o̱ni. Ca nyɔk no̱o̱ni tä. A jɛ la chief of staff. Tin jɛ lat ci yɛn kɛ liŋ i̱ bɛ raan nɔŋ ci kɛ jakä media. I̱ bɛ raan cɛ kɛ jakä media. Mi nyoth dee to̱n nɛ, ca ram ɛ ca woc ni jɛ. Ca ben jɛ kɛ thɛl mi lɛ dee Paul, ala Paul Nang jɛ ram min ci jɔɔc ci succeed kɛ cɛ nuɔri nɛ kɔrɛ ni. Even now, ŋot no̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ wä bɛ nuɔri ba kɛ nyɔk mi naakɛ. Duundɛ ɣöö kɔn cuanɛ ŋɔak la liɛŋ ni piny. Mi ŋäc yɛ ti rɛy duɔ̱ɔ̱rä ji̱ raan a wi̱cdu a la ti cuŋä. A wi̱cdu a la ti cuŋä.